Mayapag at panapon po kaya kayungan at syutana king kanam ng aldo ning nobena para king kapiesta ning banal a krus. Pakyabetala king banal a misa, ring kapasalamatan daring makatuki, charismatic group, Purok 5, Nelson and Maureen Castro and family, Edward Santos and family, Samuel Santos and family, Agnes Cabanero and family, Josephine Santos, Edna Nogoy, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapitoong, para King Aldo ning Kebay Tanda, Ri Corazon Garcia, Marivic Dino, para King Special Intention ng Debbie S. Razon, Marieta Santos, Regina Concepcion, para karing Maldang Kaladwa, Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, Manuel Celestina Badoy, Bernardita Badoy, Mirna Pendon, at ding sablang kaladwo king purgatorio. Ing kaya katamo pong magmisa ngeni, yapin ing kaya katamong kaluguran Bishop Florentino Lavarias. Talakad tamo po at makyabing ikanta ing dalit pamuklat.
Kilikinig po ang po ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi kayo. At kaya ka, antimurin. Gilutan tala, ring sakripisyo, ating krus sa gyamang sungat ng inetad kay katamo, at karingali wa ing biye. Agon takin Diyos, yung patawaran na katamo sana. Amin ako kin Diyos, ang mapamakalulo, at kay kapatid. Uli may kasalo kong bina, yung pamiisip, pamangamano, ang pamanyapat king maro, at yung pamagdamad kong gawa king mayap, asukat ko sanan depat. Kasalanan ko mabayat, uling ta panigapo ko, kang Nuana Maria ang kapilan mang Virhen, karisab lang ang helang pong banal. At kay kapatid, ipanalangin niyo ko kin Diyos at ginutam. Kin Diyos sa mayupayin tuto, pakaluluwa na katamo, at yung pangapataw na rin kasalanan tamo. Idala na katamo ngayon sana, kimbiye, alanganga. Amen. Ginoo, pakalulo, Ginoo pakalulu, Kristo, pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulu. Panalangin tamo. O Diyos sa ipami, binan mong inganak mong bugtong, mete ang makapako king krus, para king kaligtasan ng beto ketawan. Pagkalam mo sana, kay kaming makakilala, kay king yato, king misteryo ng kamatayana, ing maintuloy kaming magkamit karin banwa, king ablas ng kaligtasan, apakebutana para kay kami. Diyan mi king kapamilatan ng kinumi sa Kristong anak mo. Diyos sa mabibiyang po magaring kampe, king kami itong aning banal na Espiritu, manggaman king alakang ka. Amen. Pamamasang iba't king libro ding dapat daring apostol. Ating mapilan kataong menibatan Judea, dinatang lakarin Antioka at pigbulandan tiro karing kapatad inganti kanini. Eko malyaring miligtas nung kayo tanggap circumcision
antimo ingadwan naning batas ng Moises. I Pablo at i Bernabe, mahigpit lang mekipadbaran at mekiargo karela tungkol king pisasabihan na iti. Inya, may pikayari king i Pablo ang pongi Bernabe at ding mapilang pang tao, Antioquia, kailangan lamunta Jerusalem, bang makikit ka ring apostol at king makatwa tungkol kaniti. Inya linakadla bilang tubod ng iglesia at king pamandalan da kinsakop ng Phoenicia at Samaria, pemalita nung makananulang mga komberte ring pagano. Iti minya maragulatula karing sablang kapatad. Inyang miras la Jerusalem, matula nung tinggap ng iglesia, antimurin ding apostol at ding makatwa. Pemalita la karela, ing sablang depat na ning ginu karela. Dapot, ding mapilan karinta salpantaya, akayanib ding pangkat daring pereksewo, tinutula at ngara, ding pagano kailangan lang tanggap sirkumsisyon, sukat lang iturong tupad king batas ng Moises. Ding apostol at ding makatwa, may pulong la barang suryan iting pisasabihan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dilita pakibat tamo po. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntata king balening Ginoo. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntata mo king balening Ginoo. At ngeni at yutana makatalakad kilub ding pasbol ning Jerusalem. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Iting Jerusalem, kanayon ng tatangalan, kasanting ng kaayusan, naking pangalarin no. Karin, pupuntala rin day ning Israel. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntata king balening Ginoo. Antimo ing utos, King Israel, ban pasalamat King Ginoo, karin dingari ning Israel, magluklukan la, ban mukum, karing karelang sasakupan. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginoo. Talakad tamo po ban parang alaning mayap a balita. Sinubli na mebye i Kristo at gagawa ng bayo ring sablang bage-bage. Pepakit na ing kayang lunos king meto ketawan. Inginu manatili ake kayo. At kaya ka, antimurin. Pamamasa kin maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo.
Jesus nga na karing kayang alagad. Ako ing tune tanaman na ubas, at ing iba ko, ya ing mananaman. Pupututan ing balang sanga, potang eya mamunga, at kakaltasane ing balang sangang mamunga, bayang lalo pang mamunga. Malinis na kayo ngeni, paulining amanong sinabi ko kay kayo. Manatili ko kanako, at manatili ko kay kayo. Ingmeto nga sanga ay makapamunga king sarili na. Makapamunga yamo nung manatili yang makatayid king tanaman a ubas. Nung eko manatili kanako, eko makapamunga. Antimo ing sanga, eya makapamunga nung eya makatayid king tanaman a ubas. Ako ing tanaman na ubas, ikayo ring sanga. Ing manatili ka nako, at ako kaya mamungayang dakal. Uling ala kayong arapat nanuman nung makakawani kayo kanako. Ing manatili ka nako, mangariya king meto nga sangang miyugse at langiya. Dingan ti kareting sanga, titipunan la, at iyugse king ngapi at madulok la. Nung manatili kayo kanako, at tingamano ko, manatili lake kayo. Aduan nyo itang nanumang buriyo, at mipagkalog ke kayo. Mipaligayan niyang ipa ko, nung mamunga kayong dakal, at king makanya na paralan, maging alagad da kayo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo, manatili tamo pong makatalakad. Pata pong ating mete, patang kay kanita makilame tamo, naning pisasabihan. Yung kukutang tamo, naning kay Matena. Po, naning kay Matena. Ang kay pisabihan ng sakit niya mete. O kaya, may palarisyo. Kaya tangal do, ti senior citizen kay Manila, may palarisyo. So yan pisabihan tamo, obat mete, uling, at niya sakit. Po, o kaya ating milyari kaya. What is the cause of the death? Bay nga pong gino kaya, patampis sabihan tamo, Jesus, meteya. Bakit kaya meteya? Uling makalawang laretang pako, hapin po ita. O ba't meteya? Ba't meteya, bakit kaya? Uling malamba yan makabitin, may kisanindaya na. Kaliwa ko ita. Totoo. Ito, may dagdag kitang meteya physically, pero itang purpose na din kaya kamatayan. Ba't meteya? Uling, meteya para kay kampo ka para kanak. Meteya para kay katamungan. Emo para ka rin katoliko, para king ganagana. Meteya, uling ning lugod. Epo, uli na ning lugod. Importante yung tandaan ng tamo ini. Jesus, meteya, at yung pangamatay na pepakit na kikatamo, ilugod na ni Diyos. Waman, panuwalan tamo kalukuran na kata ni Diyos. Pero nang kay dapat ang suryan, itang kikatampa mangilala, king lugod na ni Diyos.
Nung tutong kaluguran na kataning apong Ginoo, siguro, kaya mo man masisira lo. Nung talagang manwala tang kaluguran na kataning apong Ginoo, kaya taman may secure. Pansinan da ka, wale, maulaga. Uling maulaga ka, king apong Ginoo. At ilasabihan matsura kay ka, man pansinan. Bakit? Uling kaluguran na ka, ning apong Ginoo. At makanyan mo naman, nung manwala tang kaluguran na kataning apong Ginoo, panasakitan me, ing kalupamong tao, siran me, ing kalupamong tao, nakaluguran na ning apong Ginoo. O yan po, yung kaya katampig naman, kaba sa sundo sang sasadya, yung kaya katamong pamagmasusi kang darat ang piyesta, na ning kaya katamang parokya, ing Banal na Cruz, Holy Cross. Po talalawin tayong krus, na ning akakita ka rin, ing lugod. Lugod ning Diyos, keka, at karing sabla. Nandun pong munta ko kini, ikit ko laretang krus, tsula kita. Patse, kwaresma te pong mamusan krus. Diba? Kalupa niya naman kaya yung kabaldugan na nitang kan Jesus, nitang mamusang krus. Nita pong panigutan dan po ang pamaldakan da, kay bibidyo dala po. Kalupa na nita, kabaldugan na ng krus ng Jesus, yapin nita yung papasyag da, kay ko po balo. Pero akit tamo, nung ita yung papasyag da, akit mo, kim pamibiyabiyat tamo. Numaka nung miral, kitang lugod, papapasyag na ng krus. O yan po yung buri na sabihan ng kakatamang kilala king papasyag na ng krus. Lalawan tayang banal ng krus, uling maging tandane ni lugod na ng Diyos. Kanita pong minuna, ing krus katatakutan de. Uling tandane ng biyen na ng metong kriminal. Pamarusaya po kanita. Pamarusaya. Dapat nga pong tininaneng panibayong kabaldugan. Nepitatakutan, doon metong yan tanda ng lugudan ni Diyos. Na alayang pitakutan ng Diyos. Alang makasumbagal king kayang lugod. Nandiyan patentaya, sunto na pamuring lulugod kay katapong. At oyan po king kabaldugana ng krus. At potang lulugod ka, ing tunay lulugod, mayayakit siya kano, munang-muna, potang gagawayang mayap, king kayang luluguran. At ing tunay lulugod, mayayakit siya, potang makasadyayang magsakripisyo, magkasakit, para king kayang luluguran. Eko po balo nung tutoy di, kareng kanong babae, bawa po tang ating maglolo, nepo, siguro rin tala asawa kay kayo, ano yun, po tang ating maglolo, lalaki, po tang ay ko tang nakaming babae, makasadya mo kung talakaran, makasadya ka mag-suffer para ka na ako, makasadya mo kung ipaglaban, totoo po ita, kaya tala asawa, manintun kang lulugod kaya ka makasadya na kang talakaran. Kaya nakabatingan po ang atin ang kasakitan. Noon makasadya yung magkasakit para kay ka. O yan po yung ikita mo kung gino tayo sa Kristo. Anjalik kwande, rin kaya bena, sindo na pamuring lulugod. At o yan po yung sangkanong bakit makasikanya lub kay katamo, ing krus, ulimpaga na ka na kay katamo, ing lugod na rin Diyos. Dapat, kaya mayayari ka rin. Uling ang Diyos, buri na mo naman, mayakit kay katamo, itang kayang lugod. Nang kaya po, potang mangumpisal tamo, naning kay katamong kukumpisal, itang gewatang marok, nepo. May makanyan may kasala ka, may kagawa kang marok, pero itamo, nakatali lang ang nga pong Ginoo. Nakatagewang Kristiyano o disipulo na
bang kanita mo dumayo takeng maro. Eh? Halimbawa, linabas ka, ating magkakasakit ka rin, may liuya. Alwa naman ni kay Rison at may liuya. Sinong dugong lalakad? Okay mo ita? Okay mo po ita? May kasalata mo namang kantal, Huling, yung kasalanan, kaya mo itang ginawa kang marok. Kasalanan mo naman ingay gagawang mayap. Kasalanan mo naman ingay gagawang mayap, lalong-lalo na mo ng ugyo mong gawan ing mayap. Metong ihamon nini, napapagkalob na kikatan ng Ebanghelyo. Jesus, ginamit ni yung pamilarawan na ng tanaman na ubas. Sabi na ako yung tanaman ubas, ikayo'y sanga nga na. At kung pakiramdaman tayo po yung Ebanghelyo, ulit-ulitan ng amanong mamunga at bunga. Ulit-ulitan Sabi na, nung eko makatahid ka ako, eko mamunga. Nung eko manatili ka na ako, eko mamunga. At nung mamunga kayong dakal, kailangan kayong iprun. Ano po kasi kayong kapampangan ng iprun? Kaltasan. Kawari po balo, kay Kenny at kay katamoy ating ubas, Neng ubas po, pupututan dalabanta lalo lang, mamunga. Balo ko, karen mo naman mangga. O tangas, no karakala-karakal, bawasan dala. No karakala-karakala sampaga, bawasan dala. Banta mas masanting na bunga. Yako? Metong yung pamilarawan kay katamo, na nga pong agkatana katamo. Nung tutukita kaya, kailangan tang mamunga. Kailangan tang mamunga. At mamunga tamong dakal. Pero mamunga kang dakal, no makasadya kang kaltasan. Kaya ko po balo, nung kayong pamilyaryo, nung may tipo na kayo, kay Batapi sabi nyo, na ano'y nga kasanayan nyo kayong pamilya? Kita nga kasanayan yung mayap, ang po nga kasanayan na mayap. Something po siguro, pisasabihan nito. Huling din kaya din tang akasanayan, maging sumbagalya, kimpanyulong, ng kikatang kasalpantayanan. Baka sumbagalya, kikatang pamamawang mayap. Sagli mo yung gagawang mayap, potang gagawa kang mayap ka rin Katoliko, o potang ila Katoliko. Potang mami gifts. Magpamaskong handog kayo po kayo di rin na nyo lareng ay Katoliko. Kaya akit mo kayong pisamban natin lang raffle. Manta ti regalo. Ninong mididinan. Dito mo nga tsuka rin. Katoliko. Mura tayong Katoliko. Nanin kaya dapat tanang lawan na anula rin kay katanga kasanayan. At nga kasanayan kini, aliwa mo retang daraptan. Uling ating peka matinding bad habits. Aliwa retang behavior, bad habits of thinking. Nabala mo, o tangiya Katoliko, bala mo questionable yung kayang kaligtasan. Totoo po ita, Katoliko lareng miligtas, nagkaya kasanayan tayo ito. Inyasad, uli na nita nga kasanayan na ito, maging sumbagal yan kayang pamangilala kay nga pong ginu at suya naman kayo ng tao ngayon na ano man yung kayang religion. Yan po ba kanya? At uli na nita nga kasanayan tampan lalawi nga ito, maging makitid hingga katampami biyebye ang timong Kristiyano. Ikitayang halimbawa yan, kini mumunang pamamasa. Di Pablo o Bernabe, pintalandala, at may naral na karen tao, kay ba't at hindi natang Kristiyano, tutukin na lang, disipulo lang, unang Hudyo lang. At darlara pa itang karilang panlalawi. Kareng Hudyo kasi, maulagay masirkumsusyon ka o kaya matuli.
At sinabi raw ko kontrala. Den ara tiro dala retang Greeks, Grego. Bayo la pa mo, miligtas din, kailangan na patulila ara. Nung alila miligtas. Lenya po itang panlalawin ita. Uling ka rin hudyo kanita, kilumantipan, makanyan. Makalunos no ako umampu nung makanyan, den babay. Eko miligtas. Eko circumcision. Lenya itang pamiisip pa ita. Kita mo, suryantala rin nga kasanayan tama na kailangan talang kaltasan. Kailangan lang ilele para bang kanita lalo tang mamungang mayap. Lalo tamong palto mungang makadiyos. Jesus, sinabi na kayo ng Ebanghelyo, masayang igpako, potang mamunga kayong dakal. Nga na. Siguro po, assignment tayo nga nini. Kumusta na yung kaya katang kasalpantayanan? Kumusta na yung kaya katang pambibiyebin mong katoliko? May mga tamo po. Nanula rin bunga yun. Eko po amo nun may mga kini, uling at lula, pamilya, dakalya, bunga, aliwa po ito. Bungang mayap. Kumusta na rin bunga tamo? Kumusting bunga ang makadiyos. Kumusting bunga na manibatan king lugod. At para bang kanita, dakal in bunga tao, pansinantala rin ang kay katang akasanayan. Nanula rin akasanayan tamo na yala makalapat king ebanghelyo. Nanula rin akasanayan tang panlalawi at pamiisip na makasumbagal na panbibiyabiya tamo king lugod ng Kristo. So kaba pong susundo tamo, kining kay kayong pamagsadya kung daratang yung kapiestan, adwan tamo yung grasya ngayon. Tamo yung kay katanga kasanayan, nanula rin nga kasanayan tamo na dapat tang isundo. Uling makasawp na kung kay katang pamibiyebe kristyano at pamamungang maya. At kadwa, nanunuman din kay katang akasanayan nagagawan at pamiisip, magsumbagal na king katang pamipatutu, king lugod at pepakit ng Kristo na yasisimbolo na ng krus. Pangadiyo ko po, pangadiye, yapong Emil, ampoy kami pariyo, kanita king abayabaya tamong pamaglakbe, bidina tamong sikanan at inspirasyon king balang metong, at abayabaya tang mamunga, kanita pamilatanan niti, masayaya, iyagpana ng Ginoong Yesus. Amen. Kapatad, King Krus ng Kristo, akam tantamo ing kaligtasan, iting krus siya ing bukod tamong kapaninayan. Bit mong pamagtiwala, ilapit tala rin katamang panalangin at ngatang sumabi. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Ginoo, pakirandaman mo kami. Itangan po. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kimbanala kapulungan, at agwa na sana ing tagumpening krus ng Kristo, at isundo na sanang papasyag king itiya ing sibol ning kapanayan at kaligtasan, para king mabilo gayato, manalangin tamo. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kang papalewo, kalabing apat, ding obisbo, pari at ding pamuntok tamo king kasalpantayanan, midinalasan ang sikanan at tepangan ni bat king krus ng Kristo, banga sundo ding misyon daring pamipasyag king maya pabalita, manalangin tamo. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing masakit, magkakasakit, at mibabayatnan karing miyayaliwang krus, akarelang pupusanan king aldo-aldo, makatagmulasan ang sikanan at kasngawan king krus ng Kristo, imbukod tamong kapanayan, manalangin tamo. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo kami.
para ka rin sablang mayang ubye, tayralan lasanang Kristo, kapamaylataning kayang krus, painturo kimbye, alanganga karing kinligaya banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ulining kaya kang krus at pamanyubling mebye, Gino, pakiramdaman mo kami. Ngini po adon tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoo kapamilatana ning kaya kang krus, kinabos mi ing meto yato. Pagkaranaman mo rin kaya kaming panalangin, para king kaya kaming pamangabos no makananon rakang tutukyan. Kambe ning kaya kang krus. Itiyadwan mi kapamilataan ng Kristo ang ginumi. Amen. Amen.
Kalukurang kapatid, manalangin kayo, kanitin kay kayo at kakuntaon, matanggap para pa ng Diyos, sige pangwayapayan totoo. Panggapanes sana ning Ginu iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoong Diyos, iting ayin amidaw ni king altar ng krus, lalakoning kasalanan ng beto yato. Ngini, wasa na kami naman sana king sablang dungis ng kasalanan be. Iti ang doon may kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. King Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka, antimurin, Ita sila rin pusoy. makatas na laking Ginu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos ta. Iti karapat dapat at matulid, Tunay ping karapat-dapat, ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing puryan ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ginoo manalig pa, Diyos sa malukod, ampong maganaka. Ampat pekyabutan mo ing kaligtasan ng beto ketawan, king dutong na ng krus, ban kanita, nung nukarin iba't ing kamatayan, karin mo naman magtagumpe, misubling bihe, at bang kanita itang migtagumpe king dutong, madayag yan naman king dutong, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. King kapamilatan ng muring Kristo, dinggay kaldan ding anghel, ampong upaya na ng banwa, pupurianda ampong sasamban ing kamala ng ligayam. Busan mong ing bilawok lang king karela ing siwalami, ngayon king kapagkumbaban ngamingan pupuri. Pupurianda ka o banalig pa, parati mo kami ang tabayanan kay pamaglakbemi kay kapanan ng biye. Pupurian niya naman ng kay kang anak, Yeso Kristo, ayat siyo busalbe. Paulin ng kayang lugod kay kami, titipunan na kami king banala pami sulusulo, palino ne kay kami ing banala kasulatan, at pipiraswani yung tinabi. Ante mo hindi patana kanita, para karing kayong alagad, karing kayong ibahos. Uli na nita, pagparalumpumi, papanalan mula sanre tingayin king ampuning espiritu, ban para kay kami, magawa lang katawan, ampong daya, ng ginubing Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksila niya, at bayo na kusang loob dinaw ng biyena, kimpamaylasa ampong kamatayan na, kinwani yung tinabi, at pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinabi, din wang naiti ka rin disipulo na at ngala. Kunan niya iti ikayungan at kananye. Uling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makain mo naman kay bataning apunan kinwane ang kalis. Pasibayo, dininana kang kapasalamatan at kapurian, at pinyan ang kalis ka rin kayong disipulo at ngala. Kuwan niya iti, ikayungan, at minom kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya, indaya nimbayo, ampo ang alangang tipan. Ami bubu para kay kayo, ampo para karing sablang tao. Panakanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamikaga na kayo, kanako. Pasyag tayo ngayon ng misteryo ni kasalpantayan.
Inyang ining kaganakan may o mapamakalulungig pa, king kamatayan ng pampamanyubli ng bebye, daron may kaya kaiting tinapanin ng biye, at iting kalis ng kaligtasan. Lain may pasalamatan kaya. Impe palirian mo kaming matapang talakad king harapan mo, ban sumuyo kaya. Papagkumbabami ang pagamuha mo, kami nga sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami ang tupong beto, yung banal na Espiritu. Kanakan mayo paing banal kapulungan ng makalaganap, king meto yato. Bang biganap ya, king lugod, kambenang leo, ing papami, Florentino ing obispumi, tesablang pari ampong diakono. Kanakan mula naman din kaya anak, ay namos na't meko ngeni kay tiking yato, antiking binyag, metela, kamberang Kristo, birakaya nala naman sana king pangasubli ng mebye. Kanakan mula naman din kapatid ming matutod na king kapanayan king pangasubli ng mebye, ampong tesablang miyangon na biye, king pakalulo mo, tanggapan mula sana king masalang harapan mo. Pakaluan mo kami ngan, gawin mo kami ngan karapat dapat magkamit king biyalang angga, bang kambe ning wanabiren Maria ing Indo ni Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring sablang banal, ampong sablang apostol, ang bibibigay kalugod-gud keka, king kakaba ni panahon, poriyan paligayan da ka, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pongkaya, kagam ni banal na Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos pang lubos mayupaya, manggamang kingalanganga. Kipit mong lugod ay kapanaligan, maus tamungin kikakatang kanuguran ay pa, at nga tamungan manalangin. Ikabos mo kami kay sablang Maroko ikpa, baligod mong pagkalubing kapayapan kay panawin mi, ban king kasokan ng pakalulo mo, bitimawa kami parati kay pamanalipan na ng kasalanan, at mikabos kami nga lang kasasagpulan king sablang kaligaligan. Kapapag sa tiyan mi, impanyatang ng mitmong ligaya, nintalapan at bus mi, Yesu Kristo. Buti kaya ay kayarian, ating kayo pa yan, ating magkaangan kay
O Diyos sa igpami, in kinume Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, in kapayapan lalakwan ko kay in kapayapan ko, babye ko kay kayo. E mula sana babalik din kasalanan may, na yung pansinan mo, in kasalpantayanan, yung panalakapulungan mo. At pamayapan mo yung pambisan metungan, agpangking kaburian mo. Ika mabibiyan po magari, mangkaman, kingalangang ka. Amen. In kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Ipakita mo ngayon, mikametong tamo king kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako, yung kasalanan ng yato, nuwan na rin mayaws, king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat iyagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin daw mo. Huwag paming madugod. Kaniting pamananggap mi, king badala pamakinabang, paniga po mi keka, king ting sablang inat bus mo, king kapamilatanin dutong ning krus, mapagkalambye, sopan mo lang misadsad, ang king ligaya ni pamanyubling biye, king kapamilatan na mo ring Kristong Ginoo. Tamo po saguli. Tamo po saguli. Patamo pong pasalamat. King kakatamo pong Arsobispo. Mong dakal po salamat. Kaya pong kaya kayong pamagbisita. Kaya kami pong parokya. King Holy Cross. Paris sa Pangbatu. Tin-invite tayo. Ngayon pong novena tamo. Kasi na pong piyesta. Takalta na pangabalanan. Kaya po at least inakatamo, kaya ni pong kaya katang kapag masosyanity. Kaya ni po rin parishioners na ning Sapang Batu, kambeda po rin taga-Deka, ang po pong taga-Margot. Palakpakan tayo po, kaya katamo pong Arsobispo. Salamat ta naman po karimig sponsors tamo, karing misang IT, birthday na pong Dakora. Pong pamilya Idacora po, Garcia, kambiyan ni kayang pamilya, ang po rin kakatamong charismatic. Nino pa rin kaya Beo? May offer niya ni? Na? No? Purok 5. Thank you very much po. King kaya pong pamanantabe. Kaiba na po ning kikatang misa, opening na yata ni kikatamo pong palabas, king kikatamo pong basketball court, kaibat, katimpong terakan. Ngayon, itong bisang makiterakan. Sa 50 pesos siya mo po yung gate. Ne? At atimpong raffle. Timpong first prize, metong yung Kabanaya Bias. Kaya po, atin akong pagtao, nung sumambot kayo po, kitang kikatamo pong raffle. Ne po, ang pong titak pong grocery, o bangkanita po, pandagdag po kaya kayo pong tao. Talakat tama po. So, first prize, meto yung kaban, makatun nen tambeng. Hindi naman tabi kayo. Kaante mo rin. Ito kuya rin po tokyot, maniga po king bendisyon ng Diyos. King Diyos sa mayupayan dito, ikabos na kayo sana, king sablang kaligaligan, at panwanan kimbalang mayap akalam. Amen. Kita mo mismo, mitatakanta mo, kintandanan ng krus, antin taong miligtas kapamilataning betong aginong susuyo. Amen. Paulin ng krus, sukat tamong mabiyasang mamatawad, magdala king papusanan ng betong at metong, at tanggap karing katutuanan ng biye, anting taong manalig at magtiwala king bendisyonan ng Diyos. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan tuto, higpa, ampoy anak, ampoy banal na Espiritu. Amen. Amen. Misa, midawan ne, o may kayo king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat, King Diyos. Alleluia, alleluia.